Hola, vamos al bosque del lobo. Estamos entrando. Mira, mis hermanos se están grabando más adelante. ¿Vos sabés qué hay por acá? Contá. Lobos. Contá que hay brujas. ¿Qué más hay por acá? Lobos, duendes, brujas, Sí. fantasmas, todo. ¿Sabés dónde andan los duendes? Sí. Sí, hay unos duendes que se mueven que son como Matá una. parece que son rocas mágicas. Esa roca. ¿Qué son? ¿Esos son de los duendes? No sé. Tal vez estamos viendo por... A ver, Agus y la hermanita. Está ahí. Uy, ahí es donde van esas chicas, tenemos que ir. Sí. Vamos bien. Mira esta roca mágica. ¿No tenés miedo? Ay, mira, ahí es donde entierran a los que se portan mal. Ponela más lejos. Estoy un poco con miedo. ¿Estás con miedo? Uy, no tengas miedo. Uy. No quiero ir. No tengas, vamos acá con mamá. ¿Le miedo a Agus?